Caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin Family Sunday ah a tlang thiang a rak phan khomi chungkhar kip cio nan zapi te cung Bawipa thluachuah um ko seh. Family Sunday theng theng te ah Pathian bia chim kho dingin caan ṭha ka hmuh ve caah ka lung aa lawm tuk. Innchung khuakhar he pehtlai in kan chim lai i a hlei tein Bible cherhchan in kan chim lai caah cuka zawn te cu a ka ti hram dara ti bantuk in an thinlung um lo nakhnga ding ca sawm kan duh hna. Kan caah a biapi bakmi hi Pathian bia a si. Pathian bia nih hitin siseh ti a kan ti ning te kha a sining ting kan chim lai tikah hin cucu nan thinlung chung tein zalong deuh tein le thinlung put ruahnak kau deuh tein ka bia nan rak ngaih nakhnga ding caah sawm chih kan duh hna. Kannih Tipil Khrihfabu a hlei in HBC ah hin Family Sunday hi kan sunhsak ko. A sun zong a sunglawi ngai ngaimi a si i hiti hin kum khat a voi khat Family Sunday te zarh kan hun hman tikah hin nan thinlung chung te ah hitin um selaw ti ka duh ngaingaimi a si. Salm 118 24 kan rel a si ahcun nihin ni hi Bawipa nih a sermi kan caah a ṭha taktakmi ni a si. Hi ni ah hin kan i lawm lai i Bawipa kan thangṭhat lai ti khi kan hmuh. Cucu Sunday school a hlan kan rak sak lengmangmi khi a si i atu ka upat hnu in hin cu Pathian bia cu ka thinlung chungah rian a ṭuan ngaingai. A liamcia kum hra ah kan nupa farual ten chungkhar kan rak tling bal ve. A liamcia kum 20 ah kan chung zapi tein kan rak tlin ngaingai lio caan te kha rak um bal ve. Sihmanhsehlaw atu ah hin kan ram sining nih a ngeih i kei ka caan nih hin timi hi auh awk ka nu lawng um cang. Ka innchungnu ka farte minung pali lawng khua kan sa. Family Sunday kan timi le nihin ti a sullam hi ṭha tein na ruah a si ahcun a sunglawi taktakmi a si. Ka lung a hung pemmi cu vawlei ah hin Bawipa nih nu le pa zong he a ka hlanh chom si hi ta, u le nau zong he a ka hlanh chom si hi ta, caan zeimawzat te lawng pei khua a sa ṭi ding kan rak si hi ti khi an um ti lo thluahmah lawng in hin ka lung a pemmi khi si. Nulepa hna, Khrihfabu hna, chungkhar kan timi hi chikkhat caan khat ca a si. Caan kan timi hi chikkhat caan khat ca a si. Hi thil vialte hi Bawipa nih a kan hlanhmi an si kha na lung chung te rak i chiah law tu zingka caan ah hin nihin ni Family Sunday ah chungkhar a tling rihmi hna pi a ngei rihmi hna, pu a ngei rihmi hna, u a ngei rih i nau a ngei rihmi hna, ka tu le ka fa techin fa par tiang auh awk a ngei rihmi hna, cucu a sunglawi tukmi Family Sunday a si caah hin sunglawi tein na rak hman thiam ve nak ding caah na sinah hun langhter lo hun chim ka duhmi a si. Micheu tampi ca hin ka nu ti awk kan ngei ti lo kho men, ka pa ti awk kan ngei ti lo kho men. Chungkhar ah hin kan ram sining ruang ah hin kan i ṭhenṭhek thluahmah hna i chungtling lo i khua a sami hi kan zapi tein kan tam deuh. Ramchung a ummi kan siah, ramleng a ummi kan siah, kan i ṭhenṭhek dih hna i chikkhat caan khat te lawng caan kan rak hman ṭimi te hi nihin ni caan ah Family Sunday a si bantukin sunglawi tein Bawipa nih an hlanh chungmi te hi na rak hman thiamnak hna ding caah nan sinah hun langhter ka duhmi a si. Innchung khawkhar hi khoikan dah aa thok? Chungkhar timi khoikan dah kan hmuh, khoikan dah a rat, khoikan dah aa thok ti kha a pakhatnak a vun zoh ṭi ding in sawm kan duhmi hna si. Genesis dal khat relnak pakul le pariatnak chungah kan hmuhmi cu Pathian nih Adam le Evi chungkhar a dirhnak hna kong kha kan hmuh. Cucaah cun chungkhar kan timi innchungkhar kan timi hi Pathian sinin aa thok tiah kan ti khawh. Pathian nih a dirhmi a si tiah kan ti khawh. Pathian nih minung cungah hi chungkhar timi te hi a dirhmi hi sullam a ngei taktakmi a si. Saram nih khin chungkhar an ngei lo. Saṭil nih khin chungkhar an ngei lo. Sihmanhsehlaw minung nih cun cucu chungkhar loin ahohmanh khua kan sa kho lo. Innchung khawkhar tel loin khua a sa khomi ahohmanh kan um lo ti kha nan thinlung chung te nan rak chiah lai. Salm 127 relnak pathum ahcun fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si a ti bantukin na auhmi na fale hna kha na chawnhmi na biakmi hna na tule hna kha ho sinin dah na hmuhmi an si ti si cun Bawipa sinin na hmuhmi an si caah a hlei te ni ni caan na dirhmun le ni innchung khawkhar hi Pathian sinin na hmuhmi a si caah cucu Bawipa sinah na thinlung dihlak na rak lawmh dingah sawm kan duh. Innchung khawkhar hi i thim khawh a si lo. A mak ngai. Pathian nih man ngei te le sunglawi tein hi innchung khawkhar hi a ser ko na tein innchung khawkhar hi i thim khawh si maw ti si ahcun i thim khawh si lo. Lai hla ṭial thiamthiam nih an ṭial i maw Lairam ka tlaihchan bik ko hei ti hrawnghrang le Lai ti le Lai rawl kha ti khi kan ti. Fing le tlang te kha kan ti. Lairam hei zamtak ding i thinlung nih celh hnga lo ding phun te khin hla kan ṭial. Kan hla bia le kan hla aw lawng ah an si. A ngaingai te ti ko lo cun Laimi pawl Lairam um na huam maw? Huam hlah. Na huam lo cu. Cu ruangah cun Hakha i a ummi vialte zat dawkaw ramleng a phak a si hi. Kan huam lo. Tlaihchan awk a um lo. Kan lung a rawk. Hmaizerh chungah hin Rangkun a kan phak takmi innchung khawkhar pa zeizat dah nan si lai ti hi rel cawk lo nan si. Cucu kan chan le kan sining nih a ngaih i kan mawhchiat hna bia si loin zeidah ka langhter duh ti si cun Laitlang zong hi chuah ding ah hin a phu lo ngaingai mi a si. A zeite khi dah kan chuah hnawh chan kan i thim maw ti si cun kan i thim lo nain nang le kei hi Laitlang ah kan hung chuak hna. Cu bantukin cun innchung khawkhar i thim khawh a si ve lo i na nu fa na si, na pa fa na si. Zei ruang ah dah nanmah fa ka si ti hi vuivai awk a ṭha lo i khirh awk zong a ṭha lo i i let awk zong a ṭha bak lomi thil Bawipa nih a sermi a si. Baibal ca pakhat te ka rel hmanh lai. Pathian nih minung a rak kan ser hrimhrim ah hin zeiti pungsan tin dah a ser ti si ahcun Genesis dal hnih relnak pahlei nganak ah hin cun Bawipa Pathian nih mipa cu a lak i Eden dum chungah cun dum cu thlawh awk le ven awkah a chiah. Vawlei pumpi ah hin hmun le hma tampi a um ko na tein Pathian nih mipa Adam a lak i Eden dum chung thengtheng te ah a chiah tikah hin tinhmi a ngei. Eden dum hi mi cheukhat nih vancung khua um rua te zong nan i ruah sual hnga. Tiva pahnih a luangmi, tiva pali a luangmi a um i cucu tiva hna cu Pishon, Gihon, Tigris, Euphrates timi tiva pali karlak i a ummi hmun pakhat khi a si. A fawinak kan chim si cun hika hmun hi atu hrawnghrang i Middle East kan timi a shi a lepain hrawnghrang hmun ka khatkhat ah khan a um lai ti khi thiamsang pawl nih an ruahmi khi a si. Vawlei cungah hin chim cawk lo continent an ti i thil tampi ram tampi a um aa ṭhen cheumi. Nang le kei hi Asia chungah kan um. Africa zong a um. America zong a um. Ti bantuk vialte chung thengtheng ah khan Pathian nih a thim i Adam cu Eden dum chung thengtheng te a chiah tikah hin amah duh thimnak a si lo i cucu a chiah hnawhchanmi cu thlawh awk le ven awk ah a si. Innchung khawkhar hi i thim siseh law Hakha mirum bik fa si ding in ka rak thim ve hnga. America i chuak i America mirum pa, mifim pa, mithiam pa anmah fa si ding in thim awk ṭha sehla ka rak thim ve hnga. Sihmanhsehlaw ka nu le ka pa fa si dingin Pathian nih a rak ka timhpiakmi hi i let awk a ṭha lo i i thim awk a ṭhami phun a si lo i cucu anmah chungkhar si dingin Bawipa nih a rak ka timhpiak hrimhrimmi kha a si. Cucaah cun thim awk a ṭha lomi innchungkhar, thim awk a ṭha lomi ram, cu dirhmun ah kan um caah hin kan rian cu zeidah a si ti si ahcun a pakhatnak ah na innchungkhar kha na duh pek duh lo pek ah na cohlan lai. Kan ram te hi a chiat pek a ṭhat pek ah kan ram a si te kan cohlan lai. Na cohlan lo zongah ngah lo, na duh lo zongah a ngah lomi thil a si. Mu cu te cu kan fian thiam a si ahcun nihin ni caan ah kan innchungkhar sining ah tampi rian a ṭuan lai ti ka ruah. Innchungkhar kan i dang dih cio. A hlei teng kan ram a rawh dih ruangah rian a kaltakmi minung tampi nan um. Thlahlawh te he nan dirhmun dirhmun sang le nan thlahlawh vialte kaltak in khua a sami nan um tikah khuasak a vun rawk ngaingai. Rian ngei lo kan tampi ngaingai. Innchungkhar pakhat ah hin rian a ngeimi a um, rian a ngei lomi a um i tangkalu a ṭha deuhmi a um i tangkalu a tlawm deuhmi a hmu bak lomi dirhmun kan um. Cu bantuk a um lio cun khatlei innchungkhar ah a lephiatmi an um, a zawmi innchungkhar khan um. Cu vialte na innchungkhar zohkhenh ding le kilven ding ah na nu le na pa fa si ding Bawipa nih an rak timhpiak i cucu cu chungkhar cu Bawipa nih an pekmi a si. Cucaah cun na cohlan hrimhrim ve ding ah hin sawm kan duh. Na cohlan lo si ahcun ka cawm hna, ka fah hna na ti hna lai i na nu zong na rem lai lo, na pa zong na rem lai lo i na pi na pu zong na rem lai lo i nan innchungkhar zeitik hmanh ah lawmhnak nan hmu hrimhrim lai lo. Na cohlan cikcek dih hnu ah innchungkhar ah rian a ngei lo caah keimah nih ka zohkhenh awk a si ti hi rian ngeimi nih nan thinlung ah nan chiah dingah cucu chungkhar i ṭuanvo a si. A dam lomi kha zohkhenh a herhnak zawn ah ka zohkhenh awk a si ti kha chungkhar ṭuanvo a si. Na innchungkhar kha na sining tein cohlan kha a hlei tein nan sinah hun langhter le hun chim ka duhmi a si. Minung tampi nih chungkhar kan cohlang lo. Kanmah le kanmah zong kan i cohlang lo. Cucu Bible he aa kalh bakmi nunnak a si. Zeitik hmanh ah na di a riam lai lo. Zeitik hmanh ah thlarau nun ah na ṭhang lai lo. Zeitik hmanh ah vawlei ah hin sivang in na um lai. Cucu na sining na cohlan le na innchungkhar sining na cohlan taktak hnu lawngah na duh a dim lai, na tlam a tling lai ti zong kha chungkhar he pehtlai in hun chim chih ka duh. Covid a hung si i Covid lio i kan thinlung put a ummi cu kan thi lai ti khi si ko. Kan hlan ah minung tampi an thi. Ani ah Covid zawtnak a ngei cang kan vun ti bak cu a thi ve lai ti lawng te khi kan ruah. Cu lio ahcun kan i kan chungkhar zong Covid zawtnak cun a hung chuak thluahmah i kan zawt thluahmah tikah hin kan thi lai ti bak khi ka ruah ve mi khi si ko. Cu chung i ka thinlung ah a um ngaingaimi cu zeidah a si ti si ahcun Kawl nih kan thih hnu kong he pehtlai in nawng bo ah an timi khi va um taktak sehlaw chungkhar pakhat a chuah ṭhan khi si sehlaw ahote chungkhar ah va chuak ning law a ṭha hnga ti khi ka ruat. Ka thinlung dilang ka ruahmi le ka sining taktak a si komi cu ka nu fa si ṭhan ning law ka pa fa si ṭhan ning law hi ka u le hna nau hi si ṭhan ning law hi innchung khawkhar te bak in chuah ṭhan awk ṭha seh law ka chuak hnga ti ka thinlung dihlak si. Cucu kei ka innchung khawkhar ka cohlan dan si. Kan rum le kan sifah le kan hruh le kan fim khi va um seh cucu ka thinlung dihlak i ka cohlan mi si. Na rak cohlan ve ding ah sawm kan duhmi a si. Thi ning law nawng bo ah khi va um seh law va chuak ṭhan ning law ho mui dah va lo ning law ti ka duh hnga ti khi ka ruat ṭhan. Bawipa na ka sernak mui te bak in hin chuak ning le ka min zong ah hin tin tling siseh law dawtnak an pa tling te ka au ṭhan hna seh law ti khi ka duh ka ti. Cucu kaa cohlan dan si. Mino tampi nan i cohlang lo. Na cohlang lo deuhdeuh lai, na sivang deuhdeuh lai, na lungre thei deuhdeuh lai, na tlamtling lo deuhdeuh lai. Atu lio ah mino tam deuh nih cun nan theih lai. Sally pakhat a simi Nesan aa thlen len zongah ngah lo. Aa cohlan khawh lo ca khan si. Zeitluk hmanh in surgery i tuah len selaw zohhmanh u aa tuah ṭhan te lai. Nan di a riam lo, ngo deuh ning law nan ti, tlawmpal te hika zawn te hi sau deuh selaw nan ti, a sau deuh a tawi deuh selaw nan ti. Nanmah nan i cohlan lo tikin nan si a vang. Cu bantukin family Sunday a si bantukin na family na cohlan lo a si ahcun zeitik hmanh ah na di a riam lai lo. Cucaah cun kan cohlan hrimhrim hna kha a hau timi te khi hun langhter ka duhmi a si. Innchung khuakhar kan ti tikah hin hitin kan lungfiannak in hun chim hna usih law pi le pu in kan thok lai. Kan pi an um, kan pu le an um hna. A kan hringsortu pi le pu mu. Mah bantukin cun nu le pa an um. Cun fanu le fapa an um. Cun tu le an um. Cu vialte fonh tikah hin cucu innchung khar tiah kan ti lang. Cu innchung khar hi Bible nih zeitindah a si awk a si timi te kha duhsah teten kan vun zoh ṭi hna lai. Phungtluk bia 17 17 nak zawn te kha ka rak rel lai. U le nau cu harnak i hrawm awkah hrin kan si. U le nau cu harnak i hrawmṭi dingah hrin kan si. Kha, kha kha kan thinlung chung kan chiah lai. Johan cakuat pakhatnak dal linak relnak pakulnak ah hin mithmuh unau hmanh a daw lomi nih cun mithmuh lo Pathian ka dawt a timi cu lih a si a ti. Kan pi le kan pu kong in hun chim ka duhmi pi le pu cungah dawtnak kan langhternak Laimi nih arthin tuhnak in a si. Arthin tuh ti sullam cu thi rih hlah ti khi si. Thih hloh khi si. Nini caan ah tarnu tarpa kan ngeihmi hna pi le pu hna hi fanu le fapa le hna zong nih arthin kan tuh hna thi rih hlah tiah thih kan thlauh hna. E thla kan cam i Pathian nih kan thlacamnak a kan lehpiak ciammam i thi loin an nung ciammam an um har in an thi hnik a har chinchin. Fanu le fapa nih nu le pa pi le pu zohkhenh kha kan daithlang dih. Len zong kan daithlang dih. Pi le pu ca caan pek zong kan daithlang dih. Kan lung a thawh caan ah vok pakhat kan cawk ah arthin kan tuh hna pastor te kha tawng u thla cam u ti kha si cang. Eh a kan fial cu ta te thla kan cam i a tlamtling taktak ciammam i kum 90 kum 95 kum 100 zohhmanh u nun huam ti lo tiang kan pi le kan pu kan chiah hna. Kan Khrihfabu chungah cun hitin siseh law ka duh. Caan na pek khawh lo le na dawt khawh lo le na zohkhenh khawh theng ṭung hna lo cun arthin tuh ti hna hlah u an re thei tuk. Arthin nan tu i dawtnak nan langhter vekvek cu tu le fa nih caan nan pek hna lai. Ka pi na thil suk piak na duh maw? Ka pu na thil suk piak na duh maw? Zei vial dah ei na duh? Zeitindah nihin ah ka pi hi a um har lai lo, ka pu hi a um har lai lo. Cucu tu le fa hna sinah chim ka duh. Pi le pu nih an chim ngam lo. Sihmanhsehlaw fanu le fapa hna nih a ruah awk kan theih bak lomi cu makha kha si. Na nu dam maw tiah kan i hal ah khin a dam ko rua ka ti nai hrawng ka kal lonak sau bak nan ti. Nan i uah ning hi a mak taktak khi si. Kha tam deuh ka chim ahcun ka thin a hung sual lai, ka thin hun hlan te vun ngol ta ko ning te. Tu le fa nih pi le pu dawtnak kha nan langhter hrimhrim lai. Sihmanhsehlaw caan kha nan pek hrimhrim hna lai ti ka si. Phungtluk bia 23 relnak 25 nak chungah hin hitin a ti. Nangmah aan hringtu nu le pa cu i lawm seh ti. I lawm seh ti. Cucu nu le pa pi le pu cungah rian kan ngeihmi kha si maw? Na lawmhter maw? A mitthli dah na tlakter? Lungfak in dah na chiah? Innchung khawkhar kan ti ṭung i cucu dirhmun kan si ding kha nihin ni caan ah a si kho hrimhrim lo. Phungtluk bia hlei kua relnak 26 nak chungah hin a pa kha a ve le a nu kha a dawimi cu ningzahnak a chuahtertu le hmaichiatnak a phortu a si. Baptist nih nawlngeitu sang bik kan chiahmi cu Pathian bia kha a si i cucu Pathian bia nih a chimmi hi na nunnak lamhruaitu siseh law na zumhnak ah nangmah an hruaitu taktak siseh law ti hi ka duh ngaingai. Phungtluk bia dal 20 renak pakulnak ah hin nu le pa volhpamh nu le pa a volhpamh ahcun a thi lai a ti. Kan chanbau deuh ko Laimi pawl. kan tlamtling deuh vak lo Laimi pawl. Nihin ni caan ah hin chungkhar a ti tikah hin na va le na fa lawng si lo, na nupi le na fa lawng a si lo. Chungkhar te ka chim hnawh chanmi hin na pi le pu in aa tel i u le nau in aa tel i cucu cingla rualchan aa pehtlaimi vialte he khin aa pehtlaimi a si caah khan na va ca, na nupi ca, na fale ca khua na ruah tiang lawng a si hrimhrim lo ti kha na sin ah hun langhter ka duhmi si. Phungthluk bia 30 relnak 17 hi ka rak rel ṭhan lai. A pa kha a nihsawh i a nu kha a tar tikah zei ah a rel lomi cu a mit kha nelrawn langak nih a khoih lai i langta nih an ei lai. Zoh hmanh u, An hringtu nu, an hringtu pa zei a rel lomi cu fak deuh in ka chim lai, na thluachuah a pit. Pathian sin zong a hal hlah, an pe lai lo. Na co lo hrimhrim. Thluachuah hmu na duh maw? Chungkhar nuam si na duh maw? Hlawhtlin le tlamtlin na duh maw? Na rian a simi kha na tuah lai. Na rian a simi kha na tuah lai. Cucu a kan hringtu nu le pa lunglawmhter kha a si. Kan Khrihfabu chungah innchungkhar ah aa daw tukmi le aa lawmhtermi tampi kan hmuh hna. Sihmanhsehlaw cuka zawn ah a chambaumi tete zong tampi kan um ve. Cucaah cun Family Sunday a si. Hihi tampi in chim ko usih law tiah ka ti ka hun chimmi kha si. Nu le pa dirhmun ah hin zeitin khin dah kan va si awk a si? Salm 128 relnak pathumnak chungah hin na nupi cu na inn chungah a thei a ṭhami mitsur ruang bantuk a si lai. Na fapale nih olive thing tuaino bantukin na cabuai kha an kulh lai. Cucu innchung khawkhar tlam a tlingmi, innchung khawkhar aa dawhmi, innchung khawkhar hngar awk a tlakmi chungkhar sining dirhmun kha a si. Khah kan caan hi tam tuk a um lo ca khan ka vun lan deuh lai. U le nau kong te hi tampi vun chim chih ka duh. U le nau kong tete hi vun chim chih ka duhmi chungah a hlei tein Phungtluk bia 18 hleikuanak te hi u le nau i bawmh hi a fekmi khua bantuk a si. Sihmanhsehlaw i sik cu ralhau kharkanh bantuk a si. 18 hleikuanak ah cucu kan hmuh khawhmi khi si. U le nau cu harnak in ṭi ding le aa bawm ding ah hrin kan si. Cun u le nau hi i bawmh hrimhrim ding kha kan rian a si. Cucu nihin ni kan chan le kan caan ah kan herh. A hlei in Laitlang a ummi nih kan herh khun. Zei ruangah ti si cun thil man a kai dih. Ei le din hmanh a kan har. Zohhmanh u, Bible ca pakhat ka rak rel chih lai. Hihi innchung khawkhar kong i kan fian khawh nakhnga ding caah. Timote cakuat pakhatnak dal nga relnak pariat. Mi pakhatkhat nih a rualchan kha a zohkhenh hna lo ahcun, cun cunak hmanh in a biapi deuh a simi cu a innchung khawkhar kha a zohkhenh hna lo ahcun, amah cu zumhnak a hlawmi, Pathian a zum lomi nak hmanh in a ṭha lo deuhmi a si. Pathian bia a si. U le nau zohkhenh, chuakṭi i zohkhenh, cingla rualchan i zohkhenh timi hi Pathian bia a si. Kan i zohkhenh ding hrimhrim kha a hau. Ni ni caan ah zohkhenh haumi hi Laitlang lei kan si. Ramleng lei a ummi kan u kan nau tampi nih zohkhenh awk an si ti rua lo tiah a kan ruatmi tampi an um ve. Kha ramdang in na kan zohkhenh lai ti lawng khi ka chimmi a si lo. Zeitindah hun langhter chih ka duh ti si ahcun ramdang i kan u kan nau pawl zong khi vanchiat ton ah America upade he ningcang loin um sual i Laitlang ah rak khirh ṭhan dirhmun phan u law kan innchung khuakhar in lunglawm tein an cohlangtu hna chungkhar kan rak si ve kha nan rak hngalh ding ah ka langhter duhmi khi si. Nan fiang men lai te ka ruah. Ramdang i tangka kuat lawng kha ka chimmi si lo maw? Kan i cohlang dih. Na farnu kha a va nih a mak sual hnga tahchunhnak ah. Ṭalapa dirhmun in cucu na farnu a zohkhenhtu dirhmun ah dirhmun fek na ngeih ding kha chungkhar kan zapi tein ṭuanvo kan ngeihmi khi si. Na ṭapa hi a nupi nih a kirtak ngai i zuding dirhmun zong in a vok um ko hnga i cucu umnak ṭhutnak dirnak ngei lo khi a va si sual hnga. Cucu innchung khawkhar nih kan sinah zeitindah kan kin hlawm ṭhan lai ti ṭuanvo a ngeimi chungkhar kan rian kha ka chim duhmi khi si. Cu bantukin cun nu le pa nih hin cun hlan lio i kan nu le kan pa hlan lio ti lei ma atu si loin maw atu hi a si lo ka ti si loin khan chanthar kong chim loin kan nu le kan pa hna nih hin fa na kan ngeih. Pathian nih an zaangfah hna i a dam zong nan rak dam i a ṭhawn zong nan rak ṭhawng i a tlawm lei pahra pangeih rak si. Pakua a si na, pariat a si na, nu le pa nih fa pahra cawm hi an i tha lo. Sianginn ah kan kaiter dih. Nupi ah kan ṭhit va ah kan ngeihter dih. Sihmanhsehlaw fale pahra vialte kan i fonh i nu le pa pakhat cawm hi ni tuchan ah kan celh lomi hi Bible he aa kalh taktakmi dirhmun si. Na nu le na pa zohkhenh ding cawm ve ding hi na rian a si. Keimah kong kan chimh hna lai. Ramdang kalnak hnga ding caah hin caan ṭha tampi ka ngei ve. Sihmanhsehlaw ka nu te kha nih dah zoh lai ka ti, ka pa te kha nih dah zoh lai ka ti, ka kal lo hrimhrim ve. Ka ṭhut hnawh ve i ka um hnawh ve. Cu bantukin cun Pathian nih thluachuah a ka pek taktak ve keimah hi. Cucu thluachuah cu nan duh a si ahcun cu inn chung khawkhar in hin kan rak thok ṭhan hna hnga ding caah hin u le nau siah cingla rualchan siah hi vialte hi aa funtom ṭhan hna hnga dingmi kan si. Vawlei ah caan tawite lawng Bawipa nih caan a kan pekmi le hlanhmi u le nau kan si, nu le pa kan si, tu le fa kan si. Cucu a sunglawi tukmi hi man ngei tein hman ṭi ding hin sawm kan duh hna. Salm 133 relnak pakhat in ka rel bantukin u le nau rualrem tein umṭi si zeitluk in dah a ṭhat i a nuamh. Zeitluk in dah a ṭhat i a nuamh. A tahchunhmi cu Aaron luthlung in a khabe ah a khabe in a angki hngawng ah a vung luangmi olive chiti bantuk a si ti. Aaron cu tlangbawi a si kan ti kha. Tlangbawi cu chiti toih a si tikah an lu in chiti an toih hna i cucu olive chiti cu a lu in a khabe in a angki hngawng ah a vung luangmi chiti kha a hun langhtermi kha a si. U le nau rualrem ten umnak innchungkhar khar ah cun zeidah a si ti si ahcun cucu chiti bantukin cun tanglei ah a vung luang i nun an ṭhum i toidornak in pakhat le pakhat an i cohlang i cucu rualrem te um tluk a ṭha i a nuammi cu um lo tiah Baibal caan ah kan cawnpiakmi khi si. Hermon tlang dap he tahchunh Hermon tlang dap Zion tlang cung i a tlami bantuk an si. Cucu dap Zion tlang ah a tlami cu cucu Zion tlang caah cun cucu dap cu a hninhnotertu le zeipaoh te a ṭhattertu a si bantuk tein khan zeidah si ti si cun cu Zion tlang ah thluachuah kan pek hna lai a ti bantuk tein u le nau rualrem te i kan um taktak a si ahcun chungkhar kan i dawt taktak le kan i cohlan dih a si taktak ahcun na duh bikmi na hal zungzalmi thluachuahnak he an kamh. Cu lawng hmanh si loin zungzal nunnak cu tiah a ti. Innchung khawkhar ah tlamtling lomi nan um sual maw? Zawtlak a tongmi nan um maw? Harnak phun zakip a tongmi nan um maw? Na chung khawkhar sining kha rak zoh hmanh. A baumi tete a um lai. Na u cungah maw, na nau cungah maw, na nu cungah maw, na pa cungah maw, na pi cungah maw, na pu cungah maw, ṭha tein rak ruat. Family Sunday a si i a rawkralmi chungkhar si ding hi a paam tuk. Pathian nih vawlei cung minung hi vialte lakah annih chung ti awk ding i aan ser hnawhchanmi te hi chungkhar zohkhenh ding a si i na chungkhar kilven ding a si. Cucu rian kan ngei cio caah kannih Hakha Tipil Khrihfabu nih kan innchungkhar cio zohkhenh kha kan rian a si. Cu bantukin cun zei chungkhar ah dah kan um ti si ahcun HBC chungkhar ah kan rak um. Cu chungkhar vialte cu Hakha Khrihfabu vialte lakah khin kan i fonh ṭhan hi kan chungkhar ah kan rak um. Zei ruang ah dah Zion na si lo, IBC na si lo, zei ruang ah dah Peniel na si lo, HBC thengtheng te na si timi cu HBC caah a ṭhahnemmi minung na si ding kha si. Santlaimi na si ding kha si. Cucu Mother Church kan tinak le kan Khrihfabu taktak a sinak te kha vun tenh chih ka duhmi si. Nin kan chan caan chia caan ṭhalo lak ah hin aa dawmi aa remmi thluachuah a hmumi chungkhar kan si khawh nakhnga ding caah kan chim kan relmi vialte Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh tampi ka lawm. Nihin ni ni thaizing caan ah Bawipa tlang thiang a ra i Bawipa bia le hla in hmunkhat te ah thazaang la ṭimi hna pumpak pakhat cio kan zapi te cungah siseh hmunkip kakip i ummi thlaza kan campiakmi hna an zapi te cungah le Hakha Tipil Khrihfabu kan zapi te cungah zeitik hmanh ah a dong bal lomi Pa Pathian dawtnak Fapa Jesuh Khrih vel ngeihnak le Thiang Thlarau i hawikomhnak cu atu in a zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh.